including Congress dolo, lapen kaprek kaprek Shiv Sena pen chenglok Aam Aadmi Party kadokave pen nangdodunlo, pen Karbi Anglong pen dak ilitum APHLC atum kedamtang a-meeting Guwahati along pen ladak pini puthot nangchetong thulo. Lasi pini kadokave opposition atum an tame aning arong klangsi dak theklong. Lapen pini a-meeting abang fruitful oji, lapen mesenji pu ning chethe pensi nelitum ta APHLC pen ta pini dak nangchetongdunlo. Dak kedamtang ateng lo tangte party krepho an teng-etlo. Regional party pen chenglok Congress ta dolo. Lapen pen opposition an ke dak party krepho chingrum pensi kedamtang an ke meeting dobomlo lapen non kevangji la MP election labangso along Assam along abangke BJP aphan kaparemji atum a-group ansi pini abangke kachingrumlo puthot. Karbi Anglong pen abang ilitum APHLC atumsi kedamtang meeting ke dodunlo. Lapen pini lethot abangke ilitum CPIML atum ta do rokom, CPIML atum ta pini nangchetongdun si nelitum arje theklong. Si meeting along jat tame itum chetheklong-etpo. Si mo meeting det aphi lo tangte ilitum a-party president pen tame nanglitum aphan pachini ponpo, ilitum party general secretary pen tame nanglitum aphan pachini ponpo. Ning kachethe lake All India pen amatsi non abangke thurpatlo. La opposition party atum an BJP aphan parem nangji pu si forum dolo, lasi non India Alliance sengponlo, lason athaksi non Assam along tame lason athaksi vanglo, dak political party krepho an atum chingrumsi India Alliance parjapponlo lapen BJP aphan 2024 pen abangke Assam pen kehek plotji aphan, lapen Assam pen kaparemdetji, Assam along pen kaparemdetji aphansi non chingrumlo lapen pini tame dak ilitum India Alliance atum pen ilitum APHLC aphan nangchopha atengsi ilitum dak Dibrugarh along vanglo. Lapen dak India Alliance atum pen isi fruitful meeting athe mesen pen itum kachingvaiji aphansi itum ningthe pensi itum vanglo. Assam along do India Alliance atum alanglitum abang nang study dunbomlo, angsong pen nanglangdunbom, nanglang chardunbomlo, lasi dak strong opposition party non mat Karbi Anglong along ketheklong ke APHLC aphan anlo. Lasi APHLC aphan alangtum ketheklong pensi, alangtum nangtheklong pensi alangtum direct APHLC aphan nangchoningri pensi ilitum aphan nangphaponlo. Laso alam thanthe aphrang kadokave aphan ta Karbi Anglong lapen NC Hills, Karbi lapen akaprek tribes atum aphan tame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi laso alamthe abangke pini kachingvai pensi itum chiniponpo a-result abangke, lapen APHLC a-stand abangke clear lo, APHLC pen kethurvekpo. Lapen APHLC abangke emethang akhei longri longpat aphan ajoinesi karjaplo pusi khei kereng verji aphan ba longri longpat kachiraivi aphan abangke compromise melo labangke. APHLC will stand until the end. Our issues, everything will be as per Sixth Schedule. Lalo, itum abang lasi labangke mo amei pini dopo, amei tangjar aphi itum chiniponpo sitame non amat kangtang kring kedamtang election result haladak kelang dam pen reference ke-en dam pen pulo tangte next to BJP pulo tangte APHLC henlo. Lasi labangke mo high level committee dothulang, la high level committee along abangsi kadokave alam abangke chinipon-ikpo. Lapu-ansi neli than cholo. Kardom. Si pen lake thurpo, APHLC pen ke pini labangso India pu along ke BJP aphan paremji aphansi notin la kamathalo Karbi Anglong chot kelo all India ta BJP aphan ke paremji pu aphansi si India pu alliance abangke amahang pathek, laso amahang pathek abangke ultimately abangke BJP aphan paremvek nangpo. Aphanlo lasi jongsi netum aphan jongsi ticket nangpi pulote mesen alam thurvekpo, ako hai ta haivekpo. Lapen jongsi alangtum jongsi pini kamatha pen do avail pulo tangte kenilo. Lasi labangke longle longle netum abangke thurvekpo APHLC pen abangke. Si pini abangke labangso angthek abangke morning Assam si birta nangpiponpo. Kasi pu. Kala komane ketoi ta hai ilitum APHLC pen ketoi kali lagi. Hala alanglitum aphan ke komane aphan aning kepangsam ma, aphansi netum abangke non abangke kethekdamlo. Komane aphan aning nang arongdun unji pusi kamatha abang theklong. Lasi la-an abangke alangtum netum Central Committee pen majok ta kachingvaive, lasi rat atum ta chiniji, hadak ke Central Committee majok ta chini, dak laso program do pu do Karbi Anglong arat ta chini ke. Je 30 arni ke lason lason program do pu abang ra Karbi Anglong arat ta chini pini ke. তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ ৰিপুণ বৰা ডাঙৰীয়া, ভৱেন চৌধুৰী ডাঙৰীয়া, ৰাণা গোস্বামী ডাঙৰীয়া, ভাস্কৰ ডি শইকীয়া, পৰেশ নাথ ডাঙৰীয়া, সাংসদ আব্দুল খালেক ডাঙৰীয়া, জন এল পি কাথাৰ ডাঙৰীয়া, কনক গগৈ ডাঙৰীয়া, সকলোকে আমি পুষ্পাঞ্জলি দিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। মহচিনুৰ ৰহমান, আমি আপোনালোকক শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। তাৰপিছতে সভা আৰম্ভ হ'ব। শ্ৰদ্ধাঞ্জলি অৰ্পণ কৰিছোঁ। এতিয়া আমাৰ আদৰণি সমিতিৰ হৈ সম্বৰ্ধনা কাৰ্যসূচী আছে। মই আমাৰ এই বিৰোধী ঐক্যৰ অন্যতম সম্পাদক, অসম জাতীয় পৰিষদৰ সভাপতি লুৰিণজ্যোতি গগৈ ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানটো আগবঢ়াবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। সন্মানীয় সভাপতি মহোদয় আৰু উপস্থিত সকল, আমি পলম নকৰাকৈ মই বিৰোধী দলপতি দেৱব্ৰত শইকীয়া ডাঙৰীয়া, তাৰ লগে লগে আমি TMC তৃণমূল কংগ্ৰেছৰ সন্মানীয় সভাপতি ৰিপুণ বৰা ডাঙৰীয়াক মই সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। এইবাৰ বিধানসভাৰ বিৰোধী দলৰ উপদলপতি ৰকিবুল হুছেইন ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। আপৰ অসম ৰাজ্যিক সভাপতি ভৱেন চৌধুৰী ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। কংগ্ৰেছৰ সন্মানীয় কাৰ্যকৰী সভাপতি ৰাণা গোস্বামী ডাঙৰীয়াক মই সম্বৰ্ধনা আগবঢ়াবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। তাৰ লগে লগে ৰাইজৰ দলৰ ভাস্কৰী শইকীয়া ডাঙৰীয়াক আমি সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। কংগ্ৰেছৰ কাৰ্যকৰী সভাপতি জাকিৰ হুছেইন চিকদাৰ ডাঙৰীয়াক মই সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। পৰেশ নাথ ডাঙৰীয়া, পৰেশ নাথ ডাঙৰীয়াক মই JDU দলৰ সভাপতি পৰেশ নাথ ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। এইবাৰ সাংসদ আব্দুল খালেক ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। শিৱসেনাৰ ৰামনাৰায়ণ সিং ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। CPMৰ ইছফাকুৰ ৰহমান ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। মহেন্দ্ৰ ভূঞা, কাৰ্যকৰী সভাপতি NCP, তেখেতক মই সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। জন ইংতি কাথাৰ ডাঙৰীয়া, আমাৰ All Party Hills Leaders Confederationৰ সভাপতি জন ইংতি কাথাৰ ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। কনক গগৈ, CPR Kanak Gogoi ডাঙৰীয়াক, ষ্টেট ছেক্ৰেটাৰী কনক গগৈ ডাঙৰীয়াক মই সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। RJDৰ কাঞ্চনজ্যোতি কলিতাক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। জাতীয় দলৰ জাতীয় দলৰ দিগন্ত কোঁৱৰ ডাঙৰীয়াক মই সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। CPIMLৰ বিবেক দাস ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমাৰ বিধায়ক মনোৰঞ্জন তালুকদাৰ CPMৰ, তেখেতক মই সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। এইবাৰ আমি প্ৰতিটো ৰাজনৈতিক দলৰ যিসকল সন্মানীয় কৰ্মকৰ্তা আজি ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিছে, তেওঁলোকক মই তেওঁলোকৰ নাম কৈ দিম। এবাৰতে আমাৰ কৰ্মকৰ্তাসকলে সম্বৰ্ধনা জনাব। কংগ্ৰেছ দলৰ জিলা সভাপতি দেৱৰঞ্জন গগৈ ডাঙৰীয়া।